Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala 'udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dahu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah, selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, selamat Tuan Imam, selamat tuan-tuan puan sekalian. Alhamdulillah, kita sambung kajian kita dalam tafsir Suratul Fatihah menggunakan kitab Syekh Mutawalli Sya'rawi. Alhamdulillah, kita sampai kepada ayat Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ihdinas siratal mustaqim. Allah Subhanahu wa ta'ala, ketika mana Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman ayat yang ke-6 daripada surah Al-Fatihah, Ihdinas siratal mustaqim. Selepas kita iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim. Jadi ketika mana kita i'tiraf bahawa kita beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dalam beribadah kita, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Jadi kita iktiraf, ya Allah, hidup dan matiku, semua ibadah yang aku buat, ya Allah, lillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dan juga kita iktiraf, ya Allah, kami meminta pertolongan dan kami memohon kepadamu, ya Allah, agar Engkau tolong kami. Jadi ketika mana kita iktiraf, kita beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, Tuhan yang menciptakan kita, dan dialah yang mentadbir urusan kita dan memberi kita rezeki. Semua yang kita minta Allah kurniakan kepada kita. Wastahdarta ata' al-uluhiyah. Jadi kita menyadari bahawa sesungguhnya semua nikmat kurniaan Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita itu, dalam apa saja nikmat yang kita terima, kita menyadarinya sesungguhnya nikmat itu mai daripada Allah. Makna kita menyadari sesungguhnya nikmat itu datang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan semua nikmat, nikmat hidup, nikmat sihat kita, nikmat rasa, nikmat penglihatan, pendengaran, dan semualah nikmat yang kita ada. Dan kelebihan-kelebihan yang kita miliki, semua itu milik Allah dan kurniaan daripadanya. Harta yang kita ada, jadi semua itu nikmat daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan kita mengiklankannya. Dan kita mengiklankannya sesungguhnya apa? La ilaha illallah. Kita mengatakan la ilaha illallah. Jadi perkataan nafi isbat ini, la ilaha illallah ini, dia terhasil daripada kesedaran bahawa kita ni wujud minal adam. Kita ni ada daripada tiada, yang mengadakannya Allah. Kita tiada memiliki menjadi pemilik
kepada sesuatu benda atas dunia ni, itu semua tasghir min Allah. Itu semua Allah mudahkan kita memilikinya. Jadi semua ni selepas kita menyedarinya, semua milik Allah. Kita ni pun daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah adakan semua ni. Maka sebab itulah kita sedar semua tu, barulah kita mengatakan dengan la ilaha illallah. Kalau macam tu, makna dia apa? Tiadalah patut kita menjadikannya Tuhan melainkan Allah saja. Sebab la ilaha, tiada Tuhan illallah, melainkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ketika mana kita mengatakan iyyaka na'budu, makna dia apa? Al-ibadatu lillahi ta'ala, la nusriku bihi syai'an wa la na'budu illa iyyah. Ketika mana kita mengatakan maknanya iyyaka na'budu, al-ibadatu lillah, maka ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, la nusriku bihi syai'an, dan kita tidak mensyirikkan, mengikuti bagi Allah Subhanahu wa ta'ala syai'an, sesuatu apapun, wala na'budu illa iyyah, dan kita tidak menyembah melainkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kita telah pun mengiklankan dengan kita mengatakan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lepas tu isti'anah pula. Kita mengiklankan, lepas kita iklankan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dan juga kita menzahirkan, mengiklankan sesungguhnya apa? Sesungguhnya kita meminta pertolongan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala wahdahu. Allah saja tempat kita meminta, Allah Subhanahu wa ta'ala tempat kita meminta pertolongan, dan kepadanya lah semua urusan kita dikembalikan. Wa ilaihi yurja'ul amru kullu. Setiap apa saja urusan kita, kita kembalikan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi wa iyyaka nasta'in, dan kepadanya lah, serah kepada Allah semua. Sebab dialah yang telah menciptakan kita, dan dia jugalah, Allah Subhanahu wa ta'ala jugalah yang mencipta dan menguruskan urusan kita. Jadi ketika mana kita dua ni okey dah semua, kan? Iyyaka na'budu dalam bab ibadah pun dah okey dah. Makna semua bab ibadah kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian dalam meminta pertolongan pun kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Fa innaka qad asbahta min ibadillah, maka ketika itu jadilah kita daripada hamba-hamba Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kita merdeka daripada hamba dunia, hamba benda, dan kita berpindah kepada hamba Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka tinggilah derajat kita daripada hamba dunia kepada hamba yang mencipta dunia, iaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ketika mana kita menjadi hamba Allah, terhasillah daripada perhambaan diri kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, wa yu'allimukallah, maka kita pun diberikan petunjuk oleh Allah. Allah mengajar kita ad-du'a allazi yatamannahu kullu mu'min. Jadi Allah Subhanahu wa ta'ala mengajarkan kita, memberikan kita satu petunjuk doa. Doa inilah yang diharap oleh tiap-tiap orang yang beriman kepada Allah. Doa inilah yang diharap ataupun yang diingini oleh setiap orang yang beriman kepada Allah. Apa dia doa dia? Ihdinas siratal mustaqim. Jadi ketika mana kita menjadi hamba Allah Subhanahu wa ta'ala, Masya Allah, bayang tuan-tuan, ketika mana kita dah semua selesai tadi ni, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, dalam bab ibadah kita, innas salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, kita serah kepada Allah. Allahu akbar dalam bab ibadah kita, semua kepada Allah. Kemudian dalam hidup kita pun tawakal kepada Allah. Dan bismillah, tawakkaltu ala Allah, kita bertawakal kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Semua urusan kita serah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka Allah ajak kita
wa yu'allimukallah. Allah bimbing kita satu buah doa, yatamannahu kullul mu'min, yang setiap orang yang beriman pun mengharapkan doa itu. Dan selama mana kita menjadi hamba Allah Subhanahu wa ta'ala, fa innallaha jalla jalaluhu, sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala akan mendengar dan mengijabah doa kita. Ya Allah ajak kita doa ni, kan? Kemudian apa? Kita menyadari ketika mana kita ni hamba Allah, pasti Allah kabulkan doa kita. Apapun yang kita buat. Sebab apa? Apapun yang kita minta, apapun kita doa, sebab kita dah jadi hamba Allah. Jadi kita ni dibimbing. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lepas tu kita menyadari diri kita, ya Allah, aku ni hamba-Mu ya Allah. Kalau hamba Allah maknanya apa? Setiap yang Allah perintahkan, sami'na wa ata'na. Allah bimbing kita buat dengan doa. Ihdinas siratal mustaqim. Maknanya apa? Doa yang kita minta kepada Allah ni dah pasti dah Allah kabulkannya. Seperti mana janji Allah Subhanahu wa ta'ala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah. Wa idza sa'alaka 'ibadi, kata Allah kepada Nabi SAW, dan ketika mana hamba-Ku bertanya, kan, sa'alaka 'ibadi, hamba-Ku bertanya, kata Allah, anni, pasal aku, kan, ketika mana hamba-Ku bertanya pasal aku, kata Allah, tentang aku, kata Allah, anni fa inni qarib, beritahu kepada mereka, beritahu kepada hamba-Ku, kata Allah, fa inni qarib, Allah tu dekat, lebih dekat daripada urat leher kita. Masya Allah. Fa inni qaribun. Masya Allah. Apa makna daripada dekat? Ketika mana Allah Subhanahu wa ta'ala beritahu kepada kita, sesungguhnya Allah itu dekat. Isyarat daripada dekat tu apa? Dekat itu maknanya mendengari, merasai, melihat. Itu makna dekat. Itu makna dekat. Dekat itu memberikan istidlal apa? Merasai kehadirannya, melihat dan mendengar. Jadi ketika mana kita dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, kita merasai kehadiran Allah dalam kehidupan kita, dalam semua perbuatan kita, dalam semua amalan kita, dalam apa saja yang kita buat. Kita menghadir, kita merasa Allah itu hadir, dan kita melihat, dan kita mendengar, dan kita sesungguhnya apa? Allah dekat dengan kita. Fa inni qarib, kata Allah, aku dekat dengan mereka. Kalau dekat mana apa? Ujibu da'watad da'i idza da'an. Allah Subhanahu wa ta'ala akan ijabah. Allah Subhanahu wa ta'ala akan jawab, akan perkenankan doa yang dipanjatkan oleh seorang hamba ini, doa yang diminta oleh hamba ini, doa yang diminta oleh hamba ini, Allah kabulkan. Ujibu da'watad da'i idza da'an. Tapi kata Allah, falyastajibu li. Ada satu syarat, dua ni, kan? Falyastajibu li. Jadi ketika mana hamba aku, kata Allah, dia rasa dekat dengan aku, dan aku pun dekat dengan dia. Kalau dia merasa aku dekat dengan dia, kata Allah, falyastajibu li. Ingat juga, kan? Falyastajibu li. Setiap yang aku perintahkan dia, yang aku seru, aku panggil dia pun kena juga mailah. Kan? Ketika mana Allah kata hayya 'alas solah, dia pun jawablah, dia pun mai ya. Kan? Solat kena jawablah. Panggilan Allah kena jawab. Jangan kita saja tuntut, ya Allah, doa aku tak diijabah. Tapi ketika Allah panggil kita, kita tak jawab pun.
falyastajibu li wal yu'minu bi, dan hendaklah beriman kepada Allah. Dua syarat ni kena ada. Kan? Jadi panggilan Allah pun kita lihat nak pi. Kan? Kita nak pi pun malas, lambat kita tangguh. Pasal itulah doa kita pun ditangguh. Pasal itulah doa kita pun berat. Berat nak sampai. Pasal apa? Kita pun berat nak sampai kepada sembahyang. Kan? Kita pun lihat nak sembahyang. Falyastajibu li. Jawab juga panggilan Allah. Wal yu'minu bi, dan kena beriman kepadaku, kata Allah. Yakin akan Allah Subhanahu wa taala. Fal yu'minu bi la'allahum yarsudun, agar mereka diberikan petunjuk, diberikan bimbingan. Allah bimbing kita. Ketika mana kita beriman kepada Allah, kita jawab apa saja perintah Allah, Allah bimbing kehidupan kita. Sebab itu dalam kehidupan kita, kita sentiasa cari pakar motivasi, kan? Agar kita semangat, kan? Berapa kali pi dah, tapi tak semangat juga. Pasal apa? Sebab kita silap. Kita cari pakar motivasi, tapi kita lupakan Allah Subhanahu wa taala yang memberikan semangat kepada kita, yang menciptakan, yang menghidupkan kita. Kita lupa dengannya, maka tak dapat. Ya, tak dapat. Jadi kita cari pergi manapun, ketika mana kita lupa kepada Allah, takkan jumpa kebahagiaan. Sebab kebahagiaan sesungguhnya kehidupan kita ni, Allah dah beritahu dah, ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Dengan berzikir, dengan mengingati Allah, dengan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala saja yang boleh membuat hati kita akan tenang, akan selesa, dapat petunjuk yang sudun. Allah bimbing dalam kehidupan kita. Ni kita cari ke timur ke barat takkan jumpa. Subhanallah. Tuan-tuan puan rahimakumullah. Wal yu'minu bi la'allahum yarsudun. Jadi wal mu'minu, orang yang beriman ni, kalau kita tengok orang yang beriman ni, dengan sifat imannya, dia bukan sahaja meminta dunia. Dan orang yang beriman la yatlubu dunya abadan. Dia tidak meminta dunia semata-mata. Tidak. Itu tanda orang beriman. Sebab ketika mana diajarkan, dibimbing dalam Quran, dia kata, Allah bimbing kita, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Bukan takat minta dunia saja. Ya Allah, bagiku dunia, memang betul adanya. Tapi ingat akhirat. Kan, Rabbana atina fid dunya hasanah. Ya Allah, bagi aku kehidupan, kebaikan di dunia ini. Sebab apa? Sebab kita ni dalam keadaan hidup atas dunia ni. Dan kita adakah selama-lama yang hidup atas dunia ni? Dah. Akhirat menunggu kita. Dan akhirat itu pasti. Dunia ni sesaat saja. Kita lalu macam tu saja. Dunia ni tempat kita lalu saja. Bukan tempat kita berdiam ataupun tempat tinggal kita. Kita lalu atas dunia ni sementara saja, menunggu kematian kita. Wa fil akhirati hasanah, dan aku nakkan juga ya Allah kebaikan hidup di akhirat aku. Kan? Wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar, dan jauhkan aku daripada siksaan neraka ya Allah. Tuan-tuan puan rahimakumullah. Jadi ketika mana kita dah mulakan diri kita, kan? Mulakan diri kita menyadari sesungguhnya kehidupan kita ini kehidupan yang sementara. Kemudian kita mengetahui perakhiran kehidupan kita, kita akan menuju kematian kita, dan kita akan dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka kita kata, balik kita kepada tadi, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jadi 5 aja. Soalan ni pasal apa? Sebab apa orang yang beriman ni, dia bukan meminta dunia saja. Ataupun orang beriman ni, dia mementingkan akhirat. Pasal apa? Li'anna al-hayah al-haqiqiyah, li'anna al-hayata al-haqiqiyata lil-insan fil akhirah. Sebab apa? Sebab kehidupan yang sebenar manusia itu, kehidupan yang sebenar insan itu, iaitu kehidupan akhirat. Itu kehidupan yang sebenar. Hidup dunia ni bukan kehidupan yang sebenar. Dunia ni tempat kita lalu, mazra'atul akhirah.
Dunia ni tempat kita menanam untuk kita mengambil hasil di akhirat kelak. Sebab itulah dunia ni kalau kita tengok kan, hari-hari yang kita lalui, lah ni dah hari, dah kita tengok kan, dah tahun 2024 kan. Kalau kita tengok balik kan, kalau kita merenung tengok balik sebelum ni, Masya Allah, kita tengok kan umur, kita tengok masa-masa yang telah lalu 2017, kita tengok orang yang pencen, dia tengok masa dia kerja kan, oh tahun ni masa saya kerja ni, Masya Allah, dia tengok gambar dia muda dulu, handsome kan. Kita tengok kan dalam Facebook, kita tengok ada yang hantar gambar dia ni 20 tahun lepas, Masya Allah kan. Ni gambar saya masa kecil dulu kan. Jadi dia terkenang balik. Maknanya apa? Dunia menipu kita kan. Dunia kata kepada kita, kamu hebat, kamu muda, kamu sihat. Tapi sesungguhnya akhirat memanggil kita, dan dia bagi nasihat kepada kita, dunia yang kita duk ada ni sementara, tak lama. Sebab kehidupan yang sebenar manusia itu di akhirat, bukan dunia ni. Dunia ni akan berlalu macam tu saja. Dia pun pergi juga meninggalkan kita kan. Hari-hari terus berlalu meninggalkan kita, dan kita berubah pula. Yang kanak-kanak jadi remaja, remaja jadi dewasa, dewasa pula jadi tua. Lepas tu balik ke tempat yang sebenar, iaitu akhirat. Fihal hayatul abadiyah, dan akhirat inilah kehidupan yang abadi, kehidupan yang kekal. Wan na'imul ladzi la yufariquka. Masya Allah. Dan ketika mana kita mendapat nikmat di akhirat, nikmat yang kita dapati akhirat tidak berpisah daripada kita, dan kita pun tak berpisah daripadanya. Kalau dapat nikmat, alhamdulillah. Itulah kita terkenal tuan-tuan, berapa ramai orang yang kawan kita dulu telah pun tiada. Dulu kita duduk dengar kuliah dengan dia kan, duduk kelas kuliah dengan dia, duduk dekat tiang dulu. Lah ni tengok-tengok tiang yang dia duduk dulu kosong dah, Masya Allah kan. Tak ada dah. Kita pergi dengan dia, pergi jumpa kat masjid, lepas tu tak ada dah. Berapa ramai tu? Itu sebagai nasihat kepada kita. Maknanya apa? Kita pun akan ikut jugalah. Seperti mana dia pun pergi menghadap malaikat maut, menghadap kematian, kita pun sama juga. Masa saja yang berbeza, tunggu masa saja. Sebab itulah fihal hayatul abadiyah, akhirat ni kehidupan yang kekal. Fihal hayatul abadiyah tu wa na'imul ladzi, dan nikmat yang tidak akan kita pernah, kalau kita dapat nikmat lah, maka nikmat itu tidak akan meninggalkan kita, dan kita pun tidak akan meninggalkan dia. Itulah nikmat akhirat. Tak sama dengan nikmat di dunia ni. Nikmat di dunia ni sementara, kita tinggalkan dia ataupun dia tinggalkan kita. Dapat kekayaan dunia ni, kaya sampai takat mana? Kaya ya, sampai umur berapa boleh kita nikmati kekayaan kita? Ada yang kaya sampai umur 40 tahun, tak boleh dia nikmati kekayaan dia. Sebab apa? Berpantang, pantang ni, pantang tu, pantang ni, pantang tu. Tak boleh makan ni. Harta banyak, Masya Allah kan? Jadi sampai bila kita boleh rasa nikmat tu? Tapi ketika mana di akhirat, tuan-tuan, Masya Allah, ketika kita masuk ke dalam surga Allah, maka dalam surga itu semua kenikmatan yang ada, tak ada pantang dah ketika tu. Tak pantang dah ketika tu. Tak takut dah makan. Sebab makanan-makanan surga nikmat sungguh, lazat sungguh, dan tiada memudaratkan makanan itu. Kita memakannya, setiap kali kita makan, nikmat dia bertambah, dan tetap nikmat itu kita merasainya. Itulah surga Allah. Ya Allah janjikan kepada amanu wa amilus solihat, orang yang beriman dan beramal soleh. Allah telah janjikannya. Jadi wal mu'minu la yatlubu masalan, orang yang beriman sesungguhnya dia tidak meminta kepada Allah dunia ni semata-mata. Ya Allah bagi aku harta dunia banyak. Dah. Ya Allah bagi aku dunia ni jadi jadi orang yang banyak harta. Tidak. Sesungguhnya apa? Sesungguhnya orang yang beriman, dia meminta akhirat, tapi dia tidak lupakan dunia lah. Dia dunia ni dia berusaha. Sebab itulah ketika mana Allah Subhanahu wa taala berikan satu gambaran dalam Al-Quranul Karim kan, ketika mana Allah Subhanahu wa taala kata wabtaghi
fima atakallahu darul akhirah. Maka carilah sesuatu yang telah diberikan oleh Allah kepada kamu akhirat. Wala tansa nasibaka minad dunya. Tapi ingat, jangan lupa dunia ini usaha juga. Kita kerja juga. Tapi ingat, jangan sebabkan kerja kita, usaha kita melupakan kita kepada agama. Yang ni yang tak boleh. Kita kena ingat, jangan usaha kita ataupun perbuatan kita, kerja kita pada dunia ni melupakan kita kepada akhirat. Yang ni yang salah tu. Kerja tak salah. Islam perintahkan kita kerja. Berusaha atas dunia ni, meniaga ke apa buatlah. Tetapi ingat, kita buat itu di atas syariat yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi pasal apa dia orang yang beriman tidak meminta dunia semata-mata, dunia yang banyak, kan? Sebab apa? Li'annahu ya'lam, sebab dia tahu. Orang yang beriman yakin anna kulla hadza waqtiun wa zailun. Setiap kita dapat di dunia ni ada masanya. Masa duk kita di tangan kita ada masa berpisah. Wa zailun, dan dia akan binasa. Setiap yang kita miliki, tuan-tuan, macam kita ni tuan-tuan duk ada ni, kita ni sesungguhnya tetamu kepada keluarga kita, tetamu kepada anak kita, isteri kita, suami kita, kan? Makna dia apa? Sementara. Pada suatu hari kita akan berpisah dengan mereka. Suami pisah dengan isteri, isteri pisah dengan suami, anak pisah dengan ayah dia, ayah berpisah dengan anak dia, dengan ibu dia, anak pisah dengan ibu. Kita akan pisah. Sebab itulah, ketika mana perpisahan itu yang telah dipastikan kepada kita, beramal kita. Agar apa? Agar setiap pertemuan itu boleh dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kita akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi walakinnahu, tetapi orang yang beriman apa yang diminta? Orang yang beriman walakinnahu yatlubu ma yunajjihi minan nar. Orang yang beriman sesungguhnya dia meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, jauhkan aku daripada api neraka. Selamatkan aku daripada api neraka. Yang itu orang berimannya minta. Ya Allah, jauhkan aku daripada api neraka. Ya Allah, selamatkan aku daripada api neraka dan sampaikan aku ke surga. Ya Allah. Inilah keinginan, permintaan, hajat orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah kita minta, ya Allah, kan, ketika mana kita, kan, doa sembahyang tarawih, kan, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Ya Allah, kan, ya Allah, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Ya Allah, aku meminta ridha-Mu, ya Allah. Dunia ni apa yang kita nak cari? Kita cari ridha Allah. Allah Subhanahu wa taala ridha atas perbuatan kita. Ridha Allah atas perkataan kita, ucapan kita yang kita katakan. Ridha Allah perbuatan kita, amalan kita. Jadi kita cari, tuan-tuan. Anak itu di dunia ni. Kemudian apa? Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Surga. Kan? Lepas tu kita kata apa? Wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Dan aku berlindung kepadamu, ya Allah, daripada marahmu, ya Allah. Daripada marahmu, ya Allah, dan juga neraka. Sebab apa? Neraka itu terjemahan marahnya Allah. Terjemahan daripada apa? Allah murka. Maka Allah ciptakan neraka. Surga itu terjemahan daripada redha Allah. Allah redha, maka Allah ciptakan surga. Untuk apa? Untuk diberikan nikmat kepada hamba-hamba Allah Subhanahu wa ta'ala yang diridhai. Tuan-tuan rahmatullah. Wa min rahmatillahi ta'ala annahu 'allamana ma natlub. Dan daripada rahmat Allah kepada kita, Allah Subhanahu wa ta'ala membimbing kita, mengajarkan kepada kita apa yang kita inginkan. Masya Allah. Kita nak apa? Allah bimbing kita. Allah ajak kita. Kita kan nak surga tadi, kan? Kita kan nak Allah bimbing kita. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala ajar kita. Ini khas kepada orang beriman saja. Takkan dapat kepada orang yang lain. Sebab apa? Sebab yang dapat doa ini ialah orang yang kata iyyaka na'budu
wa iyyaka nasta'in saja. Yang dapat doa ini orang yang mengatakan, ya Allah, Engkaulah Tuhanku, ya Allah, aku menyerahkan semua urusanku kepadamu, ya Allah. Orang ni saja yang dapat doa ni, kan? Apa dia? Ihdinas siratal mustaqim. Masya-Allah. Sebab apa? Sebab pertama sekali orang yang beriman meminta kepada Allah, doa yang kepada Allah ialah minta agar Allah berikan hidayah kepadanya di atas jalan kebenaran. Sebab itu saja. Ihdinas siratal mustaqim. Ini doa yang pertama. Kan? Allah ajar kita. Dan inilah doa yang hebat. Ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, beri aku petunjuk-Mu ya Allah. Hidayah-Mu ya Allah. Hidayah macam mana? Hidayah di atas jalan yang benar. Jalan yang benar. Jalan agama. Nih, hidayah apa nama dia? Hidayah ma'unah. Hidayah ma'unah. Hidayah pertolongan daripada Allah. Sebab apa? Sebab kalau tak ada hidayah ma'unah ni, tak mampu kita nak pergi masjid. Tak boleh kita nak pergi. Kan? Sebab itulah hidayah ma'unah ni, dia kita minta, ya Allah, berilah aku hidayah, ya Allah, kekuatan untuk taat kepada Allah. Sebab kalau tak ada hidayah ma'unah ni, tak boleh kita pergi surau ni. Kita tak boleh. Bukan apa? Bukan kita main ni, bukan sebab sihat. Berapa ramai orang yang sakit boleh pergi sembahyang jemaah. Kita main ni bukan sebab kita ada peluang, kita ada kita ada masa. Berapa ramai orang yang tak ada masa tapi boleh pergi masjid, diluangkan masa dia. Bukan sebab tu semua, kan? Bukan sebab sihat, bukan sebab kita muda. Berapa ramai orang yang tua boleh pergi masjid, orang yang muda tak boleh pergi. Pasal apa? Sebab hidayah ma'unah tak ada. Iaitu petunjuk, kekuatan untuk mengikut perintah Allah tu tak ada. Kekuatan, semangat untuk mengikut, mengubah diri untuk taat kepada Allah, memaksa diri untuk taat kepada Allah. Hidayah ma'unah nama dia. Hidayah dalalah daripada Islam. Dia lahir, ibu dia Islam, ayah Islam, lahir Islam. Alhamdulillah daripada. Tapi hidayah ma'unah yang tak dapat. Kekuatan untuk memaksa dirinya untuk taat kepada Allah. Nak pergi ke masjid, nak pergi ke surau, nak pergi tempat mengaji. Yang tu yang tak ada. Sebab itulah berapa ramai orang yang lapang saja masa dia. Masa ada, bukan tak ada masa. Kan? Bukan sakit pun, sihat. Duduk kat rumah. Kan? Duduk kat rumah menung je. Pergi masjid pun tak. Dengar azan tak? Dengar azan. Masjid dekat tak? Dekat je masjid. Surau dekat tepi rumah dia. Tapi tak mampu nak pergi. Pasal apa? Hidayah ma'unah tak ada. Dan orang yang jauh. Kan? Sebab hidayah ma'unah tadi ada. Dia jauh. Bukan dekat pun. Dia tak dengar suara azan pun. Tapi dia siap-siap waktu semayang tu ada. Ketika tengok bunyi azan, bunyi jam dia pergi. Ambil motor, dia ambil kereta, dia pergi. Jauh. Sampai. Sebab itulah bukan sebab dekatnya, bukan sebab dekat dan jauh, sihat ataupun sakit, bukan. Muda ke tua ke bukan. Tapi hidayah ma'unah tu. Sebab itulah kita minta ni doa, ihdinas siratal mustaqim. Tiap-tiap kali kita sembahyang, ya Allah, paksakanlah diriku ya Allah, tolonglah aku ya Allah untuk mengalahkan nafsuku ya Allah. Sebab nafsu inilah yang sentiasa memerintahkan kita untuk tidak taat kepada Allah. Dia perintahkan kita untuk diam di rumah. Dia perintahkan kita jangan dengar jangan dengar nasihat agama. Dan dia perintahkan kita walaupun kita dengar suara azan, kita buat tak tahu saja. Macam orang pekak kan. Dengar suara azan. Tapi bukan dia nak pergi semayang, bukan dia bergerak nak semayang tak. Saat lagi lah, pergilah, saat lagi lah. Kan? Ada yang dia tak pedulikan langsung. Kan? Wahidayatul ma'unah. Ini disebutkan hidayah ma'unah. Iaitu hidayah pertolongan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, mampu untuk kita memaksakan diri kita untuk taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Hiya lil mu'mini faqat. Yang ni orang yang beriman saja dapat. Orang tak beriman tak dapat. Wa hiya lil mu'minina faqat. Kan? Al muttabi'ina liman hajillah. Orang yang beriman saja yang mampu. Dia paksakan dirinya untuk taat kepada Allah, ikut perintah Allah Subhanahu Wa Taala,
dia buang ego dia buang ke tepi ego dia. Sebab kalau tak ada ni, tak boleh. Kan? Kita ni Masya Allah kan. Kita ni, ketika mana kita layan ego kita kan, rasa diri kita besar. Ini yang buat kita ni tak mau pi dengar nasihat agama, tak pi ke surau semayang, ke masjid semayang. Sebab apa? Sebab kita sentiasa merasa besar diri kita ni di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Tak calang-calang, bukan calang-calang. Dia rasa besar diri dia di hadapan Allah. Masya Allah kan? Iblis dia tahu cara dia. Iblis kan macam tu. Dia membesarkan dirinya di hadapan Allah. Kan? Dia kata dia hebat. Dia besarkan dirinya hingga dia sombong. Allah laknat dia. Tuan-tuan rahmatullah. Hidayah ma'unah ni orang yang beriman saja dapat. Orang yang tak beriman tak dapat. Tetap dengan keegoan dia, tetap dengan kesombongan dia. Dia tak mau pergi sembahyang dah. Bukan sebab salah dia lah. Tengok, orang yang ego dia pelik dia. Dia tak pergi sembahyang bukan sebab salah dia. Dia kata, "Hang tahu tak aku tak pergi sembahyang?" Oh, sebab tu imam tu. Dia salahkan tu imam. Tengok. "Hang tahu tak aku tak pergi sembahyang? Saya berkelahi dengan Tok Siap." Bukan dia salahkan diri dia. Dia tak sembahyang pasal apa kena mengena dengan tu imam? Apa kena mengena dengan Tok Siap? Kan? Dia pergi masjid dan pergi surau bukan jumpa Tok Siap. Dia nak menghadap Allah Subhanahu Wa Taala. Apa kena mengena? Masya Allah. Yang ni sentiasa apa? Dia tak pergi mengaji, dia tak pergi surau, dia tak pergi masjid. Mesti salahkan apa? Bukan pasal apa? Sebab ni, sebab tu, sebab ni. Masya Allah. Semua sebab tu. Semua sebab ni. Ya Allah tengok kan. Malaikat maut pantau. Allah berikan izin, Allah ambil. Mati, pergi juga ke masjid. Allah semayang kan. Jadi tuan-tuan rahmatullah. Hidayah ma'unah ni dapat orang beriman saja. Faqat al-muttabi'ina liman hajillah. Orang yang sentiasa mengikut perintah Allah saya dapat. Orang yang tidak, maka 1000 elah dan 1000 alasan. Tak boleh pergi masjid. Surah Masya Allah. Allah Subhanahu Wa Taala hada. Tengok, Allah ni sayang kepada semua manusia. Sebab Allah mencipta. Sayang semua makhluknya. Sebab Allah menciptakan kita. Semua makhluk Allah, Allah sayangkan dia. Semua kita dapat petunjuk. Setiap manusia ni diberikan oleh Allah petunjuk hidayah. Dalalah. Hidayah ni apa? Hidayah petunjuk ataupun hidayah petunjuk lagi apa? Dalil kan? Semua ni Allah berikan hidayah dalalah. Tapi ma'unah dah. Kan dua hidayah ni. Ada hidayah dalalah, ada hidayah ma'unah. Hidayah ma'unah tadi khas kepada orang yang beriman je. Hidayah dalalah ni semua dapat. Semua dapat. Dia tengok kebesaran Allah, alam ni Allah ciptakan, Masya Allah. Dia dengar nasihat-nasihat agama, panggilan-panggilan kebaikan. Semua dapat hidayah dalalah. Selama mana dalam dirinya tak ada anat, sombong. Anat ni macam menolaklah. Sebab itulah kalau kita tengok kan, orang-orang yang jahil dengan Tuhan, tapi jahil tu jahil sebenarnya, bukan jahil membangkang. Jahil membangkang tu itulah kafir tu. Kafir tu apa? Dia memang tahu sebenar, tapi dia ingkari. Itu kafir. Dia tahu Islam tu betul. Dia tahu. Dia kaji. Sebab apa? Sebab makna kafir ni apa? Menutupi benda yang ada. Jadi kalau kafir, memang kalau dia tak tahu, Allah beri hidayah kepada dia. Berapa ramai kita tengok kan, orang putih yang Mak Saleh. Mak Saleh kan, dia pun ni Masya Allah, dia pun ni dapat hidayah. Ada yang lalui mimpi, dia dengar suara azan. Mimpi dia sebelum dia pergi melancong kat Mesir, ada cerita kan, dia dengar suara azan di mimpi dia kat negara dia lah, dia mimpi. Tapi dia tak tahu tu suara apa. Dan memang dia tak tahu apa tu Islam. Lepas tu dia takdirkan Allah, dia melancong pergi Mesir. Melancong Mesir, dia tengoklah Masjid Al-Azhar. Jadi kalau Mak Saleh ni boleh masuk ke Masjid Al-Azhar kan, dia boleh masuk pergi tengok kan, tapi kena syarat ada, tutup aurat dah. Dia akan bagi kan, di pintu sana tu dia bagi baju tutup aurat. Boleh dia masuk.
Nah, dia jalan dia. Ketika dia masuk ni, dan guard stop dekat pintu. Dia kata pakai baju dulu, lepas luar sekali lagi, ni dah tutup dah. Pak luar boleh orang masuk melawat. Dia duduk lah. Ketika mana dengar azan, dia tanya guard ni, dia tanya, tu suara apa? Dia kata, tu suara azan. Mana dia apa? Menandakan panggilan semayang orang Islam. Dia terkejut. Muka sampai pucat. Pasal apa? Sebab berapa kali dia dalam mimpi dia teringat azan ni, berapa kali hadir dalam mimpi dia sebelum dia pergi melancong ke masjid. Nah, suara azan tu sama sebiji dengan suara azan yang dia dengar ni. Masya Allah. Kan syekh tu tengah azan lah, kan? Wajib azan. Dia sebiji suara dia sebiji macam mimpi saya. Lepas semayang apa nama? Semayang lohor. Dia pergi ke pejabat Tok Imam. Dia kata, tolong jumpa kat saya siapa-siapa ke, kan? Saya nak tanya, kan? Tanya siapa-siapa ni. Saya ni ada masalah sikit ni, dia kata. Kemudian jumpa dengan Tok Imam. Dia ceritalah semua tadi, kan? Dengan penerjemah dia lah sekali, kan? Cerita. Kemudian kata, saya baru diterangkan Islam ni macam ni. Itu apa nama? Azan yang ada panggilan sembahyang untuk orang Islam. Sebab dia kata apa? Setiap saya dengar suara ni, hati saya rasa tenang, dia kata. Setiap saya dengar suara azan ni, ketika datang dalam mimpi saya, bangkit-bangkit, hati saya rasa tenang je. Masya Allah. Kemudian saya cari suara apa tu. Sebab negara dia tak ada dengar suara tu, kan? Dia jumpa dan dia masuk Islam ketika itu juga. Masya Allah. Pasal apa? Allah berikan hidayah. Sebab dia tak tahu. Jadi yang kafir banyak yang menentang Islam, yang tak suka Islam ni, bukan dia tak tahu Islam tu betul. Dia tahu. Tapi apa? Sajalah dia mau merang Islam. Macam Abu Lahab, Abu Jahal. Kita ingat dia tak tahu ke Islam tu betul. Dia tahu. Kan? Siap dia bagi tahu apa? Quran ni kata ni memang bukan kalam manusia ni. Dia bagi tahu itu. Dia merindukan, dia senak dengan doa dengan suara Quran dibaca oleh Nabi SAW. Abu Lahab, Abu Jahal, dia tahu Islam tu. Tapi hidayah tu milik Allah. Kan? Sepatutnya dia membela Islam, tetapi dia menentang Islam dan dia memusuhi Islam, memusuhi Nabi SAW. Suatu setiap orang yang menentang Islam, Yahudi, dia tengok, dia perang Islam. Ingat dia tak tahu ke Islam. Dia pun tahu Islam ni benar. Dia tahu. Bahkan dia kaji Islam ni. Tapi dia kaji bukan untuk dapatkan hidayah dah, tapi makin sesat. Dia pun tahu Islam ni betul. Dia pun kaji Quran. Masya Allah. Kan? Untuk apa? Untuk cari kelemahan umat Islam, untuk memerangi umat Islam. Maknanya apa? Dia yakin dengan Islam itu benar. Masya Allah. Tuan-tuan dan puan Allah. Ini hidayah ma'unah tadi. Hidayah ma'unah untuk orang beriman saja. Jadi hidayah dalalah ni semua kita dapat. Dan Allah mana apa? Maksudnya Allah Subhanahu wa taala menunjukkan kepada mereka ala tariqil khair wa bayyanahu lahum. Kan? Allah Subhanahu wa taala menunjukkan setiap manusia ni jalan kebaikan dan Allah terangkan kepada mereka jalan kebaikan. Kan? Allah Subhanahu wa taala berikan inna hadainahu sabil. Kan? Allah berikan jalan kepada mereka ni. Jalan kebaikan Allah terangkan, jalan keburukan pun Allah terangkan juga. Allah berikan pilihan, ni dia jalan. Yang nakkan jalan kebaikan, ni dia. Yang nakkan jalan keburukan, ni dia jalan dia. Masya Allah. Kan? Jadi pilih. Faman arada an yattabi', sesiapa yang nak mengikut kebaikan, taba'ahu, ikut. Siapa nak ikutkan kebaikan, ala wasalan, ikut. Sebab apa? Sebab seperti mana kita tahu, kita ni satu makhluk yang mukhtar. Makhluk yang Allah berikan pilihan, yang bebas pilihan. Tapi Allah telah berikan jalan. Allah terangkan dah, agar tidak menjadi pula hujah pula esok. Siapa masuk neraka? Oh, kami tak dapat petunjuk, kami tak diberikan keterangan. Allah beri dah terangan. Kan? Allah beri petunjuk dah. Faman arada, siapa yang nak ikut petunjuk, maka ala masalah, ikut petunjuk. Wa man arada, sesiapa yang tak mau, Allah yattabi',
Sesiapa yang tak mau mengikut petunjuk, maka dia meninggalkannya. Dan Allah Subhanahu wa taala meninggalkannya kepada apa yang dia nak. Allah berikan dia, Allah tinggalkan di atas dunia ni terombang-ambing dalam kesesatan. Wa hazihil hidayatul 'ammatu, maka inilah sebuah hidayah dalalah tadi, hidayah ammah. Itulah asas tabligh, iaitu asas penyampaian daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah turunkan Quran, Allah turunkan wahyu Allah, dan Allah utus Rasul sebagai penyampai. Kemudian terus selepas Nabi dan Rasul, Allah Subhanahu wa taala mudahkan, Allah jaga Al-Quran. Sebab bayang tentang umat-umat terdahulu, kan? Mereka setiap diturunkan kitab mereka, Allah serah kepada mereka yang jaganya. Tapi ketika Al-Quran Karim diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW, inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Allah kata apa? Kami turunkan Quran dan kami juga yang menjaga Quran Karim. Makna dia apa? Hidayah itu terus sampai hari kiamat. Hidayah dalalah dengan Quran kita tengok, kan? Tak mana-mana ada Quran dah. Terjemahan Quran, setiap bahasa di dunia ni ada terjemahan Quran Karim. Masya Allah. Sebab apa? Sebab itulah penyampai tadi, kan? Sampai kepada orang yang tidak mengenali Islam. Tentang Allah. Jadi hidayah ammah namanya. Faqad bayyana lana Allah Subhanahu wa ta'ala fi manhajih bif'al wa la taf'al. Maka ketika mana Allah Subhanahu wa ta'ala berikan manhajnya, yaitu perintah dan larangan, syariat. Ada yang Allah perintahkan, ada yang Allah larang. Dan Allah berikan beritahu juga kepada kita apa yang Allah redha dan apa yang Allah marah. Wa awdahu lana al-tariq. Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita jalan yang kita kena ikut kalau kita nak dapat kenikmatan. Dan juga Allah berikan kepada kita, jelaskan kepada kita jalan perkara-perkara yang Allah larang dia, yang Allah tak suka kepadanya, dan berakhir di neraka. Allah terangkan juga. Masya Allah. Jadi kita tengok mana kita pilih, mana kita ikut. Wallahu a'lam bishawab. Tentang Allah, insya-Allah rasa cukup dulu. Insya-Allah semoga Allah Subhanahu wa taala membimbing kita ke jalan kebaikan, dan Allah Subhanahu wa taala berikan kita hidayah ma'unah, hidayah agar kita, kekuatan kita ada untuk mengikut kebaikan dan mengikut agama ini. Semoga Allah Subhanahu wa taala ridha kepada kita, memasukkan kita ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim.